Kios Matenek hahú husi kompetisaun Green Building ida ne'ebé realiza husi UNDP Accelerator Lab. Entaun, iha momentu ne'e 2020, i ami kompete iha kompetisaun ne'e, ami inisiál ami na'in-lima, ami halo grupu ida. Entaun, iha kompetisaun ne'e ko'alia kona-ba oinsá ita bele halo protótipu ida ne'ebé aplika konseitu Green Building. Momentu ne'e ami hetan primeiru lugár, i depois ami hetan apoiu no fundus husi UNDP hodi konstrui fatin ida-ne'e. Iha ne'e, ami ho kolega sira ne'ebé background la hanesan, balun husi inglés, balun husi agronomia, balun husi enjeñaria. Ami agora iha grupu refere, voluntáriu ne'e 20 e tal. Entaun iha ne'e ne'e ami hamutuk hodi halo ideia ne'ebé konstrutivu liu. Ami iha ami-nia aspirasaun sira relasiona ho problema sira mak ami haree akontese iha situasaun agora. Entaun, aspirasaun ida-idak nian, husi arkitetura nian, husi polítika nian, husi informátika nian, ami tau hamutuk hodi realiza, hodi sai konseitu ida ba edifísiu ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen ba kolega sira, sente ita labele hein de'it, maibé ita komesa halo asaun. Asaun dala ruma ita oportunidade la hanesan, maibé presiza mós ita tau iha ita-nia hanoin, oinsá atividade voluntáriu, tanba husi ida-ne'e mak ita hetan esperiénsia, além de esperiénsia ita hetan koneksaun. Nu'udar background ida ne'ebé mai estuda iha nutrisaun, depois agora daudaun envolve iha grupu Kios Matenek, ita bele servisu hamutuk hodi haree ba kazu ne'ebé mak kona-ba malnutrisaun ne'ebé mak iha Timor-Leste. Oinsá bele redús, no mós oinsá mak bele ita bele fó sosializasaun atu nune'e ita-nia kazu ba malnutrisaun labele iha tan. Ha'u-nia mehi ba futuru, ha'u nu'udar arkitetu ida, sé mak hatene bele sai badaen idropóniku ou ha'u bele sai arkitetu ida ne'ebé mak ajuda komunidade. Kios Matenek.